Lee Jukes ydw i. Dwi yma gyda arweinydd cyngor Bwrdeistref Sirol Pen-y-bont ar Ogwr, Ymgynghoriad Huw David. Helo. Helo Lee, sut wyt ti? Dwi'n da iawn. Sut ydych chi? Iawn, diolch. Nawr, rydym ni'n siarad am ymgynghoriad y gyllideb heddiw. Mae'n adeg bwysig iawn o'r flwyddyn i'r cyngor yn tydi. Ydy, bob blwyddyn mae rhaid i ni osod cyllideb gytbwys, mae hynny'n ofyniad cyfreithiol. Le yn union mae'n harian thraeth cyngor yn mynd yn y Bwrdeistref Sirol? Mae'r swm mwyaf arian yn cael ei wario ar ysgolion a gwasanaethau cymdeithasol. Dydy'r arian sy'n cael ei gasglu o'r dreth cyngor ddim hyd yn oed yn ddigon ar gyfer cyfanswm gyllideb rydyn ni'n ei gwario ar y 59 ysgol yn y Bwrdeistref. Mae'r gyllideb honno ymhell dros 100 miliwn o bunna. Yn yr ail gyllideb fwyaf ydy'r un gwasanaethau cymdeithasol ar gyfer pobl hŷn a phlant, felly pan mae pobl mewn cartrefi gofal neu'n defnyddio canolfannau dydd. Ydy'r dreth cyngor yn debygol o gynyddu ym mis Ebrill? Ac os felly, pam? Dydyn ni ddim yn gwybod eto. Mae yn debygol o gynyddu oherwydd y pwysau rydyn ni'n ei wynebu. Wythnos diwetha, fe wnaeth Llywodraeth y Deyrnas Unedig gyhoeddi y bydd cyfraniadau yswiriant gwladol yn cynyddu yr ardal gwasanaethau cymdeithasol. Nawr ti a fi a phawb arall yn y wlad sydd mewn gwaith, ni fydd yn talu honno. Fel cyflogwr, bydd rhaid i gyngor Bwrdeistref Sirol Pen-y-bont ar Ogwr ddod o hyd i dros 2 filiwn o bunna i ariannu cyfraniadau ychwanegol i Lywodraeth y Deyrnas Unedig. A bydd pwysau eraill hefyd, felly os bydd tal gweithwyr gofal yn cynyddu, bydd rhaid i ni ddod o hyd i'r arian ar gyfer hynny. Mae gennym ni hefyd nifer fwy nag erioed yn derbyn gofal cymdeithasol ym Mhen-y-bont, felly byddwn ni'n gorfod ysgwyddo costa ychwanegol y flwyddyn nesaf. Beth yw cyfanswm cyllideb y gyngor? Ar gyfer pa fath o bethau yn union mae'n cael ei defnyddio yn ein hardal leol? Mae'r gyllideb net gyffredinol bron yn 300 miliwn o bunna y flwyddyn. Iawn. Y costau mwyaf yw ysgolion, gwasanaethau cymdeithasol, rydyn ni hefyd yn helpu pobl ddigartref. Mae dros 1,000 o bobl wedi mynd yn ddigartref yn y flwyddyn ddiwetha. Byddwn ni'n darparu llety mewn argyfwng, cymorth i bobl sydd â phroblemau iechyd meddwl, gwasanaethau profedigaeth, rydyn ni'n rheoli mynwentydd a'r amlosgfa. Rydyn ni'n darparu gwasanaethau fel casglu gwastraff ailgylchu a gwasanaethau ffyrdd. Rydyn ni hefyd yn cynnal prosiectau adfywio pwysig. Rydyn ni gyd yn gwybod am y rhai ym Maes Teg a Phen-y-bont, Porth Cawl a Phen Coed. Mae gennym ni lawer o ddyletswyddau statudol fel atal llifogydd. Rydyn ni'n adeiladu amddiffynfeydd rhag llifogydd ym Mhorth Cawl ar hyn o bryd. Mae'n wych gweld cymaint o waith yn cael ei wneud o gwmpas y sir, enghraifft neuadd y dref ym Maes Teg fel y dwedwch chi. Mae'n edrych yn ardderchog ar hyn o bryd, yn tydi? Ydy, a mae honno'n enghraifft o wasanaeth does dim rhaid i ni ddarparu, ond ydyn ni'n eisiau darparu oherwydd ei fod mor bwysig i bobl. Ac wrth gwrs, mae hwn yn adeilad hanesyddol, un o ganodd o adeiladau rydyn ni'n gyfrifol amdanyn nhw, ac roedden ni eisiau gwneud yn siŵr ei fod yn ddiogel ar gyfer cenedlaethau'r dyfodol. Yw beth na fydd llawer o bobl yn ymwybodol ohono efallai yw'r ymgynghoriad ar y gyllideb, ond dwi eisiau gwybod mwy amdano. Felly, beth yw ymgynghoriad cyngor Bwrdeistref Sirol Pen-y-bont ar Ogwr rydych chi'n ei gynnal unwaith y flwyddyn? Wel, cyn i ni'n wneud penderfyniad ynghylch y gyllideb, mae gennym ni gyfrifoldeb i ymgynghori gyda'r cyhoedd, i gael gwybod beth sy'n bwysig iddyn nhw a pha ddewisiadau y bydden nhw'n dymuno i ni ei wneud. Oherwydd bod rhaid i ni ddod o hyd i werth miliynau o bunnoedd o arbedion bob blwyddyn, oherwydd y twf yn y gwasanaethau y mae rhaid i wneud darparu o ran ysgolion a gwasanaethau cymdeithasol, ac oherwydd y pwysau sy'n dod gyda chwyddiant, mae rhaid i ni wneud dewis ynghylch bren ydyn ni am ddod o hyd i'r arian ychwanegol, ac a dim am gwtogi ar rai gwasanaethau fel busoddi mewn parciau a meysydd chwarae er enghraifft, neu ydyn ni'n cynyddu'r dreth gyngor. Wrth wneud y penderfyniad hwnnw, mae'n hanfodol ei bod ni'n deall beth mae pobl Pen-y-bont sy'n eisiau. Felly, os bydd mwy o bobl yn cymryd rhan yn yr ymgynghoriad, mi fydd gennym ni well syniad o be mae pobl ei eisiau. Dwi'n gwybod bod llawer o bobl yn hoffi mynegu eu barn ar y cyfryngau cymdeithasol, ond does gennym ni ddim cofnod o hwnnw i gyd. Rydyn ni angen iddyn nhw gymryd rhan yn yr ymgynghoriad a dweud wrthyn ni ble fydden nhw'n hoffi i ni'n wneud toriadau. Ydyn nhw'n meddwl y dylai'r dreth gyngor aros ar yr un lefel, neu ddweud wrthyn ni os ydyn nhw eisiau diogelu gwasanaethau. Neu, yn wir, buddsoddi mewn rhai gwasanaethau, faint fydden nhw'n fodlon gweld y dreth gyngor yn cael ei chynyddu. Fe gawson ni amrywiaeth o atebion y llynedd.
fe ddwedodd nifer fawr o bobl fod angen diogelu cyllidebau ysgolion. Byddwn nhw'n fodlon gweld y dreth gyngor yn cynyddu, ond rydyn ni'n gwybod y bydd hynny'n wahanol i bawb. Mae'n bwysig felly bod pobl yn cymryd rhan. Mae'n rhoi syniad i chi, fel y gallwch fynd ymlaen wedyn i wneud eich penderfyniadau fel cyngor felly. Ydy, ac mae'n rhaid i ni ystyried ffactorau eraill. Bydd llawer o bobl yn dweud wrthym ni, pidiwch â thorri gwasanaethau, pidiwch â chynyddu'r dreth gyngor, gostyngnwch y dreth gyngor hefyd. Allwn ni ddim gwneud hynny. Mae'r rhan fwyaf o'n cyllid yn dod gan Lywodraeth Cymru, ac mae'r cyllid hwnnw'n dod gan Lywodraeth y Dynes Unedig. Yr effaith fwyaf ar ein cyllideb fydd pan fydd hwnnw'n cynyddu a'i pidio. Beth bynnag yw'r diffyg, bydd rhaid gwneud yn iawn amdano drwy'r dreth gyngor neu drwy doriadau i wasanaethau. Ond hefyd, byddwn ni'n ceisio gwneud arbedion effeithlonrwydd bob blwyddyn. Felly, fe welwch fod gennym ni lawer llai o swyddfeydd nag erioed. Fe wnaethon ni resymoli hynny, ac oedd gennym ni fwy o bobl yn rhannu desgiau ac yn gweithio o bell, gan fod hynny'n lleihau ein costau. Rydyn ni wrthi'n buddsoddi mewn nifer fawr o fesura effeithlonrwydd yn ein hysgolion a'n canolfannau. Felly bydd hynny'n lleihau costau yn ni. Mae hefyd yn dda i'r amgylchedd. Ond rydyn ni wedi gorfod torri dros 60 miliwn o bunna o'r gyllideb dros y blynyddoedd diwethaf. Felly mae'n mynd i fod yn anoddach bob blwyddyn, ond dyna enghraifft arall lle rydyn ni'n eisiau gwrando ar beth sydd gan bobl i'w ddweud. Mae'r swyddfeydd dinesig yn dal i fod ar gau, felly byddai pobl yn arfer dod i mewn a siarad gyda ni am broblemau tai neu adnewyddu eu bythodyn glas. Nawr, mae'r rhan fwyaf am hynny yn digwydd ar-lein neu dros y ffôn, ac mae llawer o bobl yn teimlo bod hynny'n fwy hwylus ac yn haws iddyn nhw. Felly, rydyn ni'n gofyn i bobl, fydden nhw'n hapus gyda hynny fel model wrth symud ymlaen? Os ydy hynny'n ein galluogi ni i arbed ychydig o arian a darparu gwasanaeth gwell hefyd. Sut allt preswylwyr ddweud ei dweud, ble mae angen iddyn nhw fynd? Dwi'n gwybod bod sawl gwahanol ffordd y gallen nhw gymryd rhan. Drwy fynd i'n gwefan, bridgend.gov.uk/future, neu gallwch anfon e-bost i consultation@bridgend.gov.uk. Ond wrth gwrs dydy pawb ddim ar y rhyngrwyd, felly gallwch ffoniwch ar 643 643. Mae wedi bod yn braf cael sgwrs gyda chi heddiw yn y lleoliad hyfryd yma, sef siambr y cyngor yn y swyddfeydd dinesig yng Canolbwyntio Pen-y-bont. Arweinydd cyngor Bwrdeistref Sirol Pen-y-bont yr Ogwr, Ymgynghoriad Cyng Huw David. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn iawn Lee, pob hwyl a cymwch ofal.